Harmonika čuje se, veseli se, pjeva se, majka ženi sina, vesela je okolina. Muzičari zasvirajte jače i od sreće nekad majka plače. Neka zna cijela okolina da je majka oženila sina. Neka zna cijela okolina da je majka oženila sina. Harmonika čuje se, veseli se, pjeva se, majka ženi sina, vesela je okolina. Harmonika čuje se, veseli se, pjeva se, majka ženi sina, vesela je cijela okolina. Nevjesta je kao dobra vila, ljepotom je sve opčinila. Svi pjevaju i svi se vesele, sve najbolje mladencima žele. Svi pjevaju i svi se vesele, sve najbolje mladencima žele. Harmonika čuje se, veseli se, pjeva se, majka ženi sina, vesela je okolina. Harmonika čuje se, veseli se, pjeva se, majka ženi sina, vesela je cijela okolina. Harmonika čuje se, veseli se, pjeva se, majka ženi sina, vesela je cijela okolina. Za njihovu ljubav i ne znaju, o meni prosi, a starom je daju. Za njihovu ljubav i ne znaju, o meni prosi, nek bude moja lijepa Mirjana. Pa si ona zlato, dukat se sve, ne odaj me babo, nemoj molim te. Srce ja neću da starome da, volim siromaha od za njega. Srce ja neću da starome, kao da je juče bilo. Sjedi moja mila, svi smo pili, pevali,
malo. A ona je nas puno popila. Pa recite i nego sam Neće više. A sad reš kuo Munić. Mahir je kuo, Mahir je Ja, hvati. Mahir, ti reci samo tamo nek sad reš kuo Munić. Ja, sačekaju i sama mačekaju ispred. Alejkum selam. Jedne sam, Nek ostali sjednu na trebaju dole taburije, sačekati. nema. Alejkum selam, ja sam sada Mirnesa, baš nam je drago. jedna mama. Mi smo zdravlje. Evo blizu sto. Ne, on će bez žene. Ne može se Selam. Nije, ne može. To je izgleda, ne može. Ajde, evo na taburije. Sjedi ovdje. Ima još ovaj taburije. Kaj Ivani bez sada. Kaj Ivani dole, ona ne može se. Slobodno ne može se nikako. Lena, reci slovo. Ajde, kuće da se odne. Sretno ti je neka Što vi ima? Pa prošla stolica se ima sve u dole. Ne treba. Gdje ti je opet? Pa poslušamo se mi se. Smijemo li zapaliti? Evo još cigara tamo gdje sam te Zavoli to vino. Ne, veze. Aj, spustila se mladoženji oko Fesića. Aj, sa Fesića čule nevijesti oko Duvaka. Mama, što ti tako živa sad? Kriva je. Eni ne znaju, ne znaju, za njihovu ljubav, eni ne znaju. Starome da, molim siroma, odo za njega. Molim siroma, odo za njega, da si odaznačo, duka se sve, evo da je mlado, moj molim te, srce ja neću na starome da, molim siroma, odo za njega. Maša, lijepa si djeca. Plaća. Kićence se plaćaju, to će biti Nije, dole kad se na ovo što ostavi. To će ući u kutiju. Pa ja. Da ne nosimo. Pa ja, ne treba. Evo ova kutija. je li kom platio kićen? Ponesi. Nese kome, evo Pa ako to hoćete, ako hoćete isprazniti, mi ćemo ponijeti pa ćemo vam vratiti. Ajde kume. Iskrcaj se. Kom prošao, ovako. Evo ti sada. Ti pare uzmite, a mi ćemo Ja svoj posao obavila. Predaj. Hvala. gore bude, vraćemo vam korpu i... Ne može kum sve daj ga. Čuo sam. Gore kad dojde neko, ajde, hoćeš.
i ja. Svi se noćas vesele, svima sretna lica, udaje se, moja Vesimica. Svi se noćas vesele, svima sretna lica, udaje se, moja Vesimica. Odile za listu specijalno. Zapjevat ću noćas ja tvojoj sreći, nek se zna. Najsretniji ja ću biti kad u noće podariš mi ti. Svi se noćas vesele, svima sretna lica, udaje se, moja Vesimica. Svi se noćas vesele, svima sretna lica, udaje se, moja Vesimica. Od stola do stola, crna ruža što si srce ubola. Hladna je postelja, rano legla, rano mi je pobjegla. Prazna je postelja, rano legla, rano mi je pobjegla. Djeca ćemo što su poslije. Davno nisam ružno sreću da tako, sve što ima gubim polako. Sto puta si za mnom prosula vode, a uzalud ja ti nikud ne ode. Od stola do stola, crna ruža što si srce ubola. Hladna je postelja, rano legla, rano mi je pobjegla. Hladna je postelja, rano legla, rano mi je pobjegla. Davno želim što te volim, da te igram ja. Što te volim, što te, svirajte mi vi. Za svadbenu igru što to zaigramo svi. Što te volim, što te, svirajte mi vi. Za svadbenu igru što to zaigramo svi. Zato tražiš od prošlosti istinu, ja da ti kažem, veruj da će bolje biti, da se žuti mi slaže. Zašto tražiš od prošlosti istinu, ja da ti kažem, veruj da će bolje biti, da se žuti mi slaže. Prošile su moje dane, žene i kampane, nikad sreća nisam bio zdrav. Na ulicu ove more, odekaše bele zore, ljubi me i ništa ne pita.
selom zavlada nama, pred kućom tebe čekat ću sama. Kad zima dođe i padne sneg, pa hulje vele reki umre, i kad selom zavlada nama, pred kućom tebe čekat ću sama. Dođi da mi ruke greš, dođi da se sa mnom smiješ, u noćima dugim delim, da sa tobom sreću delim. Dođi da mi ruke greš, dođi da se sa mnom smiješ, u noćima dugim delim, sa tobom sreću delim. Veselica zapjevat ću noćas ja tvojoj sreći. Ajde ovako ćemo da svi, hoćemo svi. Ja sam sinoć snio da sam s tobom bio, ali to je samo san. Lijepa si mi bona, slatka ko bombona, ko najljepši majski dan. Izađi mala, izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem glas. Izađi mala, izađi mala, izađi bar na čas. Želim da te vidim, hoću da ti čujem glas. Kume, šta se treseš? Što ste vi došli danas? Daj mi reci, što si ti danas došao? Vidio, ne može. Zašto ćeš je kupiti? Moja sestra se ne kupuje. Udaj. Šta je ovo? Šta je ovo? Ništa, ne znam glas. Vita i korupcija! Ne vredi, Boga
to gura kruči, elha mi bispilete. Izađi mala, izađi mala, izađi banena. Hoću da ti ljubim, hoću da ti čujem glas. Izađi mala, izađi mala, izađi banena čas. Hoću da te vidim, hoću da ti ljubim, hoću da ti čujem glas. Još jednom, ovako. Našim mladincima da bude puno zdravlja, sreće, djeci ako Bog da su nam živi i zdravi. To je stala muzika. Evo, ajde Mirce. Gdje su naša? Naša je sad. Možda trkat! Hvala ti, tam pa svi staj, nemoj mene lupati. Gdje se mene ljubav sam? Kamera nas stavlja, ima ova treba. Spačim. Svi umiješ se pitaći. Šta
Možemo početi. Ja ću vas zamoliti da ustanete. Poštovani mladenci, kumovi, dragi gosti i svi vi koji ste danas ovdje da podržite odluku Šejle i Saliha da svoju ljubav krunišu brakom, pozdravljamo u ime općine Travnik i u svoje lično ime. Ja sam Sebina Karač, državni službenik općine Travnik i matičar koji će obaviti svečani čin zaključenja braka. Svečanost ovog skupa i čina zaključenja braka sastoji se u činjenici da ovo dvoje mladih u brak žele stupiti zbog ljubavi, samovoljno, bez prisile, a ne pod prijetnjom i bez zakonskih smetnji. Ako postoje ikakve zakonske smetnje, molim svjedoke da ih sada kažu ili neka zauvijek šute. Šutimo, ja. Kako vjerujem da u brak želite stupiti iskrenim emocijama i potpuno svjesni značaja braka, sigurna sam i da ste se međusobno potpuno iskreno i odgovorno upoznali sa stanjem zdravlja, stručnim mišljenjem o uslovima za razvoj skladnih, bračnih i porodičnih odnosa, a prema preporuci matičara prilikom potpisivanja izjave o namjeri za stupanje u brak. Pošto su danas ovdje prisutni budući bračni partneri i njihovi svjedoci Huskić Emina i Alibegović Harun, na osnovu čijih izjava i priloženih isprava su utvrđeni uslovi za sklapanje braka, potvrđujem da nema smetnji za postojanje i punovažnost braka između Kemen Šejle i Grabu Saliha. Još samo jednom pitam, ima li prigovora? Dobro. Kako nema prigovora, dužnost mi je buduće bračni partneri upoznati sa njihovim pravima i dužnostima. Bračni partneri su ravnopravni u braku. Bračni partneri dužni su jedan drugome biti vjerni, uzajamno se poštovati i pomagati. Bračni partneri sporazumno određuju mjesto stanovanja. Bračni partneri sporazumno i ravnopravno odlučuju o rađanju i podizanju djece, o uređenju međusobnih odnosa i obavljanju poslova u bračnoj, odnosno porodičnoj zajednici. Prilikom potpisivanja izjave o namjeri za stupanje u brak, budući bračni partneri su upoznati sa zakonskim mogućnostima uređenja imovinskih odnosa i njihovih pravima. Sporazumno su odlučili da nakon zaključenja braka njihovo prezime bude zajedničko prezime Grabus. Je li tako, mlada? Tako je. Dobro. Zato sada pitam Grabu Saliha da li pristaje i da li želi da sklopi brak sa Kemen Šejlom. Pristaje. Gostijevo. Pristaje. Da li Kemen... Čuj od tebe, ali te malo zezaju. Da li Kemen Šejla želi da sklopi brak sa Grabu Salihom? Da. U skladu sa datim izjavama utvrđujem da je postignut sporazum i sklopljen brak između Šejle i Saliha. Da mi recite, prstenje jeste planirali? Sad je vrijeme, vas dvoje se okrenite jedno prema drugom. Mladoženja prvo mladi stavlja prstenje. Stavimo na nogu. Na nogu odlaska. Ajmo malo tiše. Sad vas dvoje istovremeno pogledajte u fotografa. Salih malo osmiha, tako. Polibac ništa tu, jel? Čekaj! Samo njezno prijezno pisat svoje, brate. Grabu se ti prezno suđu. Nemoj 2 put. Ispod svakog kamera. Super, mlada. Si izmješala vlade potpisat? Sad se potpisaj za Grabus. Jel Keman ili Grabus? Grabus. Si vježbala, jes? Jesam. Koliko nijemo, mi ćemo i doći. Uma za žiranta potpišemo. Čisto. Staj da se ovo ne razmaže, suša se tu pod vama. Hoće, pero je samo, tako.
Moj brace, šta ti čeka sad? Aj čeka, šta hoće. Kako je ispunjen i posljednji uslov, ovaj brak proglašavam punovažnim. Proglašavam vas mužem i ženom. Sad možeš poljubiti mladu. To braco nisi poljubio. Ponovi. Ponovi. Nije se čulo. Jedno braco, pa bravo. Ja ne znam ko ti je ovaj gospodin tu, ali te svo vrijeme zeza. Doćemo ko Bog da opet. Samo što, dragi mladinci, budite ljubomorni, ali ne jedno na drugo, već na svoj brak. Čuvajte ga i branite od svih iskušenja. Smatrajte ga dragocjenim za svoju sudbinu, za svoju sreću, sreću svojih prijatelja, svojih porodice i ako Bog da svoje djece. Općina Travnik i ja lično želim da vaš brak dugo traje, da vam zajedno bude ljepše i bolje, da se radujete jedno drugom i živite sa uvjerenjem da ste danas doživjeli jedan od najvažnijih trenutaka u životu. A ja vjerujem da je ovo samo početak, da će lijepi, uspješni i sretni trenutaka u vašem životu biti još puno. Još jednom, moje iskrene čestitke. Amin. Amin. To vam je ukrasni za slikanje. Što se znojiš? Bog mi se diku. Vruće. Odmah izlaste koji ste čestitali. Ko je čestitao, izlaste odmah. Ti ostani tu, a vi koji ste čestitali, izlaste odmah. Braco, neki sad si čuo? Vidimo se po Bogu. Nemojte ga, ko je ugasio? Ko je ugasio? Ne mogu. Vidi, nema ni klima, ne radi. Jer više šaltera ovdje u Ništa, bit će vrata. A te stino dijete? Bude, hajde. Evo to možete To je ići. to, sretno da bude, uživajte, fino se Alo, slikanje! Pjevajte. Tark može da se tu parkirati. Arni, da tu javlju natraj auto. Može to jedno. Ne moraš ti to gledat. Može, brate. Hoće samo te tu parkirati. Moram čekati. Hajde, Mina.
Salam alaikum. Salam alaikum. Salam alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صدق الله العظيم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلي وسلم على مبعوث رحمة للعالمين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت الجواب الكريم. أما بعد. Poštovani mladinci, uvaženi svjedoci, cijenjeni prisutni, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Danas smo se okupili ovdje kako bismo posvjedočili činu šerijatskog vjenčanja između Grabus Saliha i Kemen Šejli. Na samom početku ovog svečanog čina potvrdćemo prisustvo svjedoka ili šahida. Ja ovdje imam za svjedoke navedene Zajmović Ahmed, Kemen Džejlan i Fuško Emin. Jeste prisutni svi tada? Kaže Allah Đelešanu u suri An-Nur: وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ إِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ. Kaže, udarite, neudate i ženite neoženjene, čestite robove i robkinje svoje. إِنْ يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ. Kaže, ako budete siromašni, doista će vam Allah iz obilja svoga dati. Allah je neizmjerno dobar i On sve zna. Poslanik alejhi selam kada govori o braku, on kaže: "En-nikahu sunnati faman ragiba an sunnati falaysa minni." Kaže, brak je moj sunnet, pa ko se ne pridržava moga sunneta, on meni ne pripada. A u drugom hadisu kaže: "Ženite se i množite, jer ću se ja ponositi vašom brojnošću na sudnjem danu." Kada govorimo o definiciji braka, šta je to brak? U fikhu se navodi jedna definicija koja glasi da je brak ugovor između čovjeka i žene čime im biva dozvoljen intimni kontakt. Kada govorimo o dužnosti čovjeka prema ženi i dužnosti žene prema čovjeku, navešćemo ovdje samo neke. Dakle, čovjek je dužan da materijalno obezbijedi svoju suprugu. Da ako mlada nije školovana, ima želju da se školuje, dakle u skladu sa svojim mogućnostima da joj obezbijedi školovanje, da povremeno posjećuje svoje roditelje, da povremeno posjećuje svoju rodbinu i tako dalje i tako dalje. Ja bih ovdje naveo samo jedan hadis koji kada bi ga preuzeli, bio bi nam zaista dovoljan za cijeli naš život, gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Najbolji od vas je onaj koji je najbolji prema svojoj supruzi." Kada govorimo o dužnosti žene prema čovjeku, dakle žena je dužna da čuva obraz i čast svoga muža, posebno kada je muž odsutan. Da ne napušta kuću bez muževe dozvole. Da ne pušta nikoga u kuću bez muževe dozvole. Da čuva čovjekov imetak i tako dalje i tako dalje. Također ja bih naveo ovdje jedan hadis gdje poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: "Da sam ikome naredio da učini seždu, naredio bi to ženi da učini seždu svome mužu." Dakle, tolika prava čovjek ima kod svoje žene. Kada govorimo koja je to svrha braka i izbor bračnog druga,
Dakle, brakom trebamo postići sljedeći: udovoljenje Božjoj naredbi, usvajanje i slijedjenje prakse Allahovog poslanika Muhammeda alejhi selam, formiranje bračne zajednice, obezbeđenje moralnog života supružnika, osiguranje zajedničkog poroda i zakonskih nasljednika i odgoj djece u skladu sa islamskim propisima i moralno-etičkim normama. Ja bih ovdje još naveo jednu hikaju koju možda većina od vas zna, koja se tiče Ibrahima alejhi selam i njegovog sina Ismaila. Kada je Ibrahim alejhi selam došao u posjetu svome sinu Ismailu i nije ga zatekao kod kuće i upita Ibrahim alejhi selam kako im je stanje, kako žive, kad je mlada počela da kuka, ne može se i tako dalje. Kaže Ibrahim alejhi selam, poselami sina Ismaila i kaže mu da promijeni kućni prag. S obzirom da Ismail alejhi selam isto tako bio poslanik, on je razumio te riječi, on je razveo tu ženu, ponovo se oženio nakon nekog vremena i ponovo dolazi Ibrahim alejhi selam u posjetu svome sinu Ismailu, traži sina Ismaila, nije bio kod kuće, bio je u lovu i upita njegovu suprugu kako živi, kako im je stanje, kaže vlada, alhamdulillah, mi smo zadovoljni. Kaže Ibrahim alejhi selam, poselami sina Ismaila i kaže mu da učvrsti kućni prag. Dragi mladinci, dakle, mi moramo, posebno mlada, moramo biti zadovoljni sa nafakom koju nam je Allah dželešanu odredio. Tolika je i trebamo biti zadovoljni sa njom. Sljedeća stavka kod sklapanja šerijatskog braka jesu određene smetnje koje se mogu pojaviti. Zapreke mogu biti krvno srodstvo, srodstvo po tazbinstvu i srodstvo po mlijeku. Ja vjerujem da nema među vama nikakvih zapreka, tako svjedoci potvrđujete. Pošto su svjedoci potvrdili da ne postoji smetnje za sklapanje bračnog ugovora, dakle nastavljamo sa procedurom. Sljedeća stavka kod šerijatskog vjenčanja jeste mehr. Mehr se dijeli na mehr muadžel i mehr muadžel, dakle neodgođeni mehr i odgođeni mehr. Mehr muadžel, dakle to je ono što mlada primi u vidu poklona, nakita, novca i tako dalje. A mehr muadžel, dakle to je odgođeni mehr kojeg je čovjek dužan da isplati u toku svoga života. Dakle, kada za to bude prilika. Pa ja ovo pozivam mladu da se izjasni koji je njen mehr. Dakle, to treba da bude nešto materijalno. Mlada, reci. Koji je tvoj mehr? Auto. Auto. Koja je vrijednost tog auta? Moramo to precizirati. Koja je vrijednost tog auta? Auto do ili mora biti? Mora šta? Koja je vrijednost tog auta? 15.000. Auto. Nadložena prihvataš? Svjedoci jeste od čovjek, potvrđujete? Prije nego pređemo na najsvećaniji dio, to je izjašnjenje mladenaca u prihvatanju braka, zamolit ćemo mladenicu da se izjasne o odabranom prezimenu nakon sklapanja ovog braka. Mlada, koji ćeš prezime? Grabiš. Grabiš. Sobo, šiti Grabiš. Uču. Sve procedure za sklapanje ovog bračnog ugovora možemo pristupiti samom izjašnjenju mladenaca o njihovoj želji za sklapanje ovog braka. Dakle, brak se sastoji od ponude i džaba i prihvatanja, to jest kabul. Pa ja tebe pitam da li ti Grabus Salih po svojoj volji bez ičije prisile nudiš brak Kemen Šejla? Svjedoci ste čuli? Da li ti Kemen Šejla po svojoj volji bez ičije prisile prihvataš ponuđeni brak od Grabusa Saliha? Da. Svjedoci ste čuli, potvrđujete? Možemo potvrditi da su danas 6.6.2026. predavnom Abdulaziz Efendijom Smajićom, imamom džemata Krpelići i pred uvaženim svjedocima na šerijatski ispravan način brak sklopili mladenici Salih i Šejla. Molim Allaha uzvišenog da vam podari svaki hajr i da na vas pusti svoj bereket. Amin. Sada ću zatražiti potpise od mladenaca i od svjedoka.
Sada ćemo proučiti još par ajeta i na kraju ćemo proučiti do أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين صدق الله العظيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله من فضله والله واسع عليم والصلاة والسلام على رسوله الذي قال في حديثه النكاح سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني اللهم أعطي لهما أولادا صالحين ورزقا واسعا وعمرا طويلا ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار Gospodaru naš, učini ovaj brak blagoslovljenim i sretnim. Podari mladenicima bliskost, ljubav i bračni sklad, a otkloni od njih svaki razdor, smutnju i odbojnost. Gospodaru naš, podari im čestitu djecu, obilnu opskrbu i duh i sretan život. Gospodaru naš, podari nam u suprugama našim i potomstvu našim radost očiju naših i učini nas predvodnicima bogobojaznih. Gospodar naš, podari nam dobro na ovom svijetu i dobro na ahiretu i sačuvaj nas kazne u vatri. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha. Još jednom da čestitam radijevcama na Allah, inšan vam podari svaki hajr, svaki beret. Allah i barak vas. Salam alaikum. Gore posikanje. Nemoj me zezati. Evo mladenaca, evo sada, čestite neka artista muzike.
nek se igra, nek se pjeva, nek kolo zasvira, dočekala majka da oženi sina. Nek se igra, nek se pjeva, nek kolo zasvira, dočekala majka da oženi sina. Evo ide nevjesta, prelijepa je zaista, na njoj je vjenčanica, hoću malo večeras, daljica. Evo ide nevjesta, prelijepa je zaista, na njoj je vjenčanica, izgleda ko kraljica. Ajde dobri domaćine, natoči nam vina, nazdravi se familijo i s mladencima. Ajde kume stari svaze, okiti svirače, nek se vino utoči, bar još se dan noći. Evo ide nevjesta, prelijepa je zaista, na njoj je vjenčanica, izgleda ko kraljica. Hvala puno. Biće dobro, ti nastavi svirati. Gledaj koje ćeš nogom ući. Bujru, bujru. Bujru? Imala si prag da ga ne zgazi. A znam, ajde. Odješ, ako? Nema stajanja, idemo. Idemo dalje. Skazaj ga oko na vrijeme. Ide mlada u čošku. Evo kuma je vidio dozvali ili Evo je sad ovdje bila. Neka ona sjedne jer će biti. Rocek, ide li mlada u čošak? Ma ide. Ide mlada u čošak. Da u čošak? I daj dijete muško. Ajde se mi. Ajde nek kuće. Ajde, davaj. Ajde, sjedi. Šta smo riješili? Ćemo vas uskrati. Ajde, ti sedi. Evo ga još sjedi. Ajde ovo. Pa zašto niste islikali više? Jesmo. Jan, Kela, šta ti ima stari? Ajde. Vi ste djeca za ovi ljudi. Mi možemo i napod. Nemoj vriježat. Nemojte napod. Ajde. Ajde, sjedaj ti, sad ću. Ja sam rođak. Ajde. Ja sam familija, mogu i na stolcu. Ti možeš. Čo bez žene? Ja bez žene neću nići. Teško te jeste. Usobu dole maminu ljudi. Če je moja žena, ja sam tu.
Kako ja nema tebe? Nikakav problem. Bez žene neću. Može. A neći ti bez... Gdje ste ljepoci? Šta ima? Šta se ne radi? Jeste mi dobro zdravo? Ja, dobro. Ja sam dobro. Prevuče. Ovo še ti. Žela jedno čeka da mi je čas. Ušao ima, kruži, sve šta na stolu. Vujro, što? Samo se opusti. Kako si ti me? Kako si ti me? Dobro, Maša. Ima mladu, dobro. Maša, ali nikad neki dan. Ljepši dan. On je najbitniji, znači mi smo Da mladi. dođe Gavija. Da je Gala nagrad Nurunje. To je to. Da budu zdravi živi. Amin, amin. Žela, ako se uzeo i ode pude. Evo čaš. Daj nam nešto. Ajmo, momče, prođi tu. Ajde, ne mi taj mali soki.
Ismeta tamo, ono gubara, učeš. Da ne bude, nisu vidjeli, a sada vidjeli. Ovo je svaka vježa. Opet mene rođak. Ništa, i ti će biti. Nek stoji, ićeš i ti dobro. Problem je da ga daju objekti. Čisto sljepši. Hajde, nemaš cigarom, da. Klupe, bohore, ne mogu Aki mamu na stela! Aki ustani s taburata i ona sede na taburetu. Kako ove stvari najviši? Pa ti su najlakši koji ja, vidim da smo 100 kilaši. Kako uvijek ja, majka mi stara? Nisi nulu. Njena ripca. Znaš kako ti Oskar stari? Oskar ti Alija. Ali je Oskar stari. Čekaj, ma je li pobačio bombone? Ja ću kod mene u Mi ćemo povijete dole i kititi u restoran, tako da se dogovorili da se... Može, dogovoreno. Ovdje ćete sve krvavo okititi, a mi ćemo dole, tako rečeno. Super. Da ne bude da se sramotimo, nego da se zna da se dole kititi vlada. Šela, osmije malo. Šela, nisi na dženazi, Šela. Boga mi imaš se zašto smijati. Danima. Vikala sam mlada još neka.
Nije krvi. Nije, što će nije? Čuješ? Da ti si strašna bila i mala. Pa ja, mene nikad u životu nikog srali. Ima djece do Ima nam i djece pred kućom pa ćemo malo njihove djece da ne postavite. Ostavite malo. Moja tetkić. Sad si bude uzradio na svijetu. Moja tiđa, ti počekaj. Samo škola, sine. Pa mladu nisu su. Eto i Savjela Beri. Kažu da. Halko! Evo što prvo. Ti se stavio. Ajde. Imaš nešto. Hvala lepa. Bolje selo ponijeti već običaj. Da ne izudara mlada, nek mi sačete, jel i lijepa. Evo ti Savjela. Hoću li ja džem koršti? Ajde. Ovo mi tiču. Evo hoće džem koršti. Nema veze svejedno. Ose ako Bog dao blizni ti. Samo jedna jajčana, nas su sve dva jajčani, svi na Saliha. Nema više. Tetkice vamo. Ajde Kika, još imaš prednosti. Ajde, tetka, baci tetka, nemoj viškati te ruke, ovdje mi tvoje sipali do onog jako bolno. Neće osiguran sam. Ovdje jako bolno. Bazi slabije. Ostavi
Ima sine, bit će još. Nisi nam odlečila, ti si baš ono. Nema mi proteza, nema mi zamjeri. Čestitam se, Boga. Zato nemam moći. Pomanje bobona, nošta. Kolektivu bobona. Svi spavaju. Nešto ste vas Ajde. Pazi, sobiha gore da te gola. Bombonjera, samo je gurni samo bombonjera da ne Šela mora 5 godina pa Ona već glava, Mora malo djeci, bati malo puno djeci. Ostavila sam ja. Ostavit ćemo mi. Zažmirite! Čuvajte oči, zažmirite! Odsviraj kraj! Ima još!
Podaj joj tu pjes. Imaju bombone. Srećna mi jučer, pa i dan. Moj me izutra vodi Sanju. Imaju mi bombone. Sanju, sredite, Gdje je poginuo? Ajde, pjevača s noga. Ajde, oni Sanju, kako ide mi to ne znam. Koliko ćemo joj, ti smo njihovi, ne bi ga. Kako ćemo tako?
sredom veseljaše, majka najviše. Aj doveli oj čulne mjesto, čulno miriše. Aj doveli oj čulne mjesto, čulno miriše. Od Aliđića za Vodence i za Sjefu Vranića specijalno. Pa bude Sasića u sali sa tvojom i za braticom srca. Sve najbolje vam želim. Spustila se zlatna žica ove ranema. Aj savila se mlado ženi oko fesića. Aj sa fesića žulne vijesti oko sa nevisto sretan ponosa, od velike sreće zaplakala majka, sine vriše suze dok je ljubi snajka. Povela je kola majka, a donijesu sini snajka, idu suze radosnice. Vidi sine snaho ljepotice, majka vama puno sreće želi. Volite se, volite, golobovi bijeli. Neka bude sa srećom u sali, sve najbolje. A čuvaj glavu isto ovako. Bravo duše. Svatovi su stigli, svira muzika, kubi kuma predaju, nema stajanja. Od velike sreće zaplakala majka, sine vriše suze dok je ljubi snajka. Povela je kola majka, a donijesu sini snajka, idu suze radosnice. Vidi sine snaho ljepotice, majka vama puno sreće želi. Volite se, volite, golobovi bijeli. Od babe Kuše specijalno za mladence, nek su živi 105 pa opet. Bravo kolega, gdje si Kušo? Samo razvali, nek se zna da je svadba. Skida jamke. Gore, gore, samo gore. Bravo duše. Oho! Za mladence specijalno. Jer čirka čale zvajno srce volije. A čuj ovo drugo sam. Vidi majko, što je lijepa, vidi oče, što je mila. Srce mi je osvojila ova gorska vila, srce mi je osvojila
ova gorska vila. Naša lijepa kao gorska vila. Ko to nama ide, šušti bijela svila. Nevjesta je naša lijepa kao gorska vila. Baš za takvu majka stari dukat krije, ni ljepšu ni bolju poželjela nije. Danas nek procvjeta ova ruža rosna, ni ljepšu ni bolju